Horas di saluna manang di dia pe kita maringanan sengaja tebuat koteta sung nasomal membahasa kataring tu peredetun alai jumbuluma tutong mangidu dukungan undang lupa di like di komen di share. Jadi sengaja tebuat judulnya manang tapatupa judulnya di konten di video ta sehelion ima taringu tu molomuli sedaina artina nungamir keluarga hian gabi muli muse baik nama belu baik penasirang. Jadi sengaja untah tebehes manang songon baik tanggapan ima taringut napiral ima boru nenggulen nian jauh sebelumi nga hea hu uretono ima di grup peredeten dohuk grup akka permergeo. Jadi nama lo uput si juru tu nama dok dang bui dua bebiet sederura nomor lapatan dang bui dua ama sedeina orang doong jela dang bui dua makasuhutun sede pesta ido asakka idok uputta mulu mebelu sede ina isiru pengeluluan ima amana di surga bahasa dang hidup pengeluluan ni ama mana mebel ala na bolo ama mebelu duluan na do nalau pagudak ko geling na alay bolo ina mebelu ikot tukiro imana songon naman calo tujungi uduk jela martangyang ma dibaga sa tangyang na mangudu ido gawe didok tinggil tangyang ni namebel alai molo gawe muli muse zaman nuaing idok may pitor rebonding manang marca pirang marcelana jeans ketat setebi dia kasih berjuroha apalagi membuli musik omma nani ro nak omma abbat-abbatum omma nagawi mengaruduti akap peredetan ido sadidok nakaning dang boy dua ama manang dua hesuhutun sede uleu dang boy kitimuan nong margani hamudian nai doh margani nati narikonna jadi secara edet tanga dong be ugasan ido sa didokon azala asa sadahi ta makatahun terlumubi ma dia ka setebi ma amat tereja inata suripede terlumubi manang jut mangulahun martopi-topi amak manang nang raja pinajulu nang jujuk merlegi-legi tiar yakana mangulehun di judun si mga jene asa sada hita makatahon alana hubering baik siya nakakomentar di dia pe alana masa sangobason kaya pro kontra jadi intinya ido sa hudok nakaning aw dakya aw makatai di luar ni edet tetak do tetong unang lari siya jalur edet do natahatahon unang ditait
Tusan ditarik tuh sol. Unang dibahas tentang agama, unang dibahas tentang hukum negara. Alana bulu hukum agama ro hata agama marmasam-masam. Agama dia mulu Kristen aliran dia. Jadi mulu tabu mesti hukum negara. Go pasal lah. Buah arong surat cerena ngarukian surat nyon pengasu nang pendong mesti Tuhan. Jadi sadar hatta sada unang lari judulnya manana unang lari tung natebes molo diedeti tang adong behak ni inai ido sa di dokun netu jelas osede puda akatu sudu na poso akagajang bima murta mularung na mebel bima na poso lupi di puda hun netu na dui poso lupi hoinam toy magudang may anak mi tedikum me ima bulu edit batak. Jadi arong mesti sering binigi perdebatan manang nasukun taringo buha bolo tulang nain. Molo tulang na dang adong salah ni tulang na tetak do sede tulang na dang bui mergeti tulang. Nakaning natadokoni inatta ido dang bui be inatta ido na subui secara hak permanen bolo diedit. Molo pinatta mabiyay bisa-bisa saja. Kalai di percaparan manang dia di pejud dang bu ibit dang song sunido nang ado warna mulu bewe man waing manguli mabewe o makna nunga muli dang inat taybi nagabi majalo ulos pasamot o tak dia dak do natahatahon song ninang boru mulu boru do mana muli boru nai bolu nung muli do inat tai secara hukum adat dang bui beon nagabi pasahat ulos hela isi mamangalian do ulos pasamot pasahatun bebet wene emang udene ido na huluk koni jadi tetap ma unang lari tetap sian jaluk edet molo keseharian na rupani buhi do halaki mang na inak topi pagudak kuno pasikolah honon alai tibe di edeti dang buhi be nalau mangulehu ay ko buhi tong contoh buhi barat to mau setewi makadia kaina si berjuroha setewi dah o tetam ruhu nyede do na tahu auma sede ina muli ma ause audu pasikolah do upagudang do anakku manang naburuku sien na berjudu alai begitu ada tuh ikorrela doang mengelepas sono asa ding gambar dele secara hukum edet iko bodo suksesi songon aha bolo diduk perpilih bahasa nuaing perpiliman buru hita sutradara sa pelakang alai di layar di balik layar nama hita mau di julu dang bui behita pemeran utama anak alanya imanak kaningani nunga ngudi aido asa diduk molo mebedu sede ina molo neng ngudi ikut julu disukud do adong do haha anggina be siap bapak akan nama hamarang aronggo ima di do nalau makabiya muro dang arong dihudu di jari-jarina ido saya do acik ina na bebelu jela di bay mai
arong doa mana di surga pangaluan na molo uduk jala tuki martangiang ido sejago-jago kanak ngine mebelu alai do catatan ikon tuki do to so naman calo tujungi martangiang sirip jala molo poso nguli dua ma si pikiran sehari muli melangkah dua pilihan hidup baru bersama dengan marga lain putus hubungan secara adat molo keseharian na sauna rukonilas di pasikulau itu Amerika itu dia tidak masalah. Isa biljo ni dorgu sadorgu ko. Jadi song lima isi ni kontenta asa sedih kita makataho. Jadi ginereng rupani baik dia ka suduno poso adong manai tusan manai tuso unang lari aka si behesu tidak do mulu budaya adat barat nang budaya adat menang na dia bi tradisi diakui hukum negara diakui alim nang tunta padum-dum secara hukum negara secara agama ikut sere do hita makatahun bolo dia adat barat molo muli idu asa didukun pacit ina na beberu molo ama mang na bewe iduk mai si jujung bering manang petibu parina alai molo buru manang ina gimana petibu parik ni halak jadi tetap ma fokus kita nak kaning dia keruh donani hatahu alai kebi tersunggul maun iman arong terjadi di nalagi piral nuaing ido sasingeje kubain kontit tau jela buinyan aka edu komentar bui edu argumen kita baik dia ke grup mangna dia unang arong hataman do arong sampai pro arong warra dro ibang huwering arong namembila ina arong namembila hasutu para anak wah tetak do oma ibu lah di telapak hari dukun surga di telapak kaki ibu inna gua ben hukum adat itu tuh unang gebe dang lagi be soha holongan omat ni be bulung budi holongan alai di hukum di adati dang boy be imana berperan ai bolo berperan yan no contoh ma Jepang ma katakan ma jo sonda masan wai supaya marga hamulian no tu hamulian na perjulu keluarga sama keluarga molo on peributan ono porang marga tu marga anakku deh borku deh hamido na berhakin ido asa malo uputan nama dokoni dang bui dua bebi sederua molo muli buru-buru secara hukum adat na perjului tetap mergani na perjulu tukaro bisa merga na manguli molo opu tong dope si persoal hono idu sedu nakaning bolodang adong anggina manang hahana mangebiya duduan na bapak na marang mula sepak lau tu opu bolo terjadi persoalan opu tu opu lai on perlu di dia ada guarra di
martunggu reja me beso molok kana sa upudu pe buha tapalek gitu molarong topet na taho gabi nang laku ka statusnya karo ngamang na di dia alani na mebes jadi sengaja pengorok nak sona urut nak kaninga jauh molo so salah kurang lebih meraun 1 tahun 2 tahun ku surat tong do pro kontra tiki alai binain tong jeberen bakka binain keterangan masuk akal tuaka sudut no poso boleh sudut no poso no aing alanga jarang be mangalir rohana tentang edet itu selalu do hukum nasional dibuat secara undang-undang negara tangdo itu maralo do hukum agama ipe tong do bertentangan do tong tu tang bui pedumun belum mang teraringo tu edet jadi song nima nabui terpatu pa ibe songo dalam nibe aka marsaur bolorong peka arong kata namasa song nom sedo aka sitatus mabay nakkapostinga song nun asa malohi ta buido tung marargumen lai tidak masih secara bisa unang gabi tur arong go naman dukun edit mi idi tersurat ihinna tang sido hono besong ni mulai do tersurat bolo hukum negara tertulis hukum edet dan tersurat alai tersirat harus arti tersirat kadang-kadang dipahami jolmo contoh molo putte si judu tubuh di tonahon jele di pudehon jele nunga gabi ngulu na hame dari henna tulu so bamer hula elek marboru manak mar dongat tulu on di dia tersurat ulang binat tung omma hatana tersirat boldang manak mar dongat tulu tang so bamer hula ayak kapuda do namadok bolo tu kainang bao bolo tuang giboru dang bui merhata gere-gere omak kapuda na tersirat jadi kue dua dek batak jadi saya dah hita unang dar mengelusi tu sadar tu so gabe dangarung kesimpulan ima songon pandangasnya ni be jadi seulat naik ati peka na pajuluhu dia kapadohaku arong na hurang lubi totong ma bui sian komentar di komentar ya ka reja penuturi jela hatani na tu nama dok asa tangan do botohon ujung nama jeri-jeri ati atau ngakana pajuluhu au manang na hurang lubi dia kapadohaku sejumulu maau mersetebi horas